Mana kaka, mana kaka, kaka mana kaka? Nah, pergi dulu ya, kita foto bareng Epi. Ayo. Itu foto. Coba tuh. Oke, ayo kita foto bersama lagi. Ayo, berdiri di samping. Oh, iya, iya, sudah, sudah. Ayo. Jatuh, eh. Itu, kasih tunjuk.